Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт. Бастатан туран, күндү Нөөрүктээйит нэһилиэгин күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин Саха сирин ийэлэрин күнүн декадата саҕаламмытынан истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарыахпыт этэ эһиэхэ чөл доруобуйаны уонна чугас дьоҥҥут тапталарыгар уйдаран уһун дьоллоох олоҕу. Салгыы эһиэхэ биэрибитин билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук Нөөрүктээйи нэһилиэгэ төрүттэммитэ 300 сылынан, Павловскай сэлиэнньэтэ төрүттэммитэ 170 сылынан нэһилиэкпит остуоруйатын, талааннаах дьонун, активистарын уонна спортсменнарын сырдатан Сэргэх кэпсэтии диэн ааттаах биэриини устарга сананныбыт. Бу биэриини Айылгы норуот айымньытын киинин YouTube каналыгар уонна Instagram страницатыгар көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр биһиэхэ бүгүн сэргэх кэпсэтии биэрибитигэр кэлэн олорор маҥнайгы ыалдьыппыт, нэһилиэкпит тумус туттар киһитэ, ытыктыыр убаастыыр киһибит ветеран сэбиэтин салайааччыта Светлана Павловна Сивцева. Үтүө күнүнэн. Светлана Павловна биһиэхэ бастатан туран, күндү биир дойдулаахтарбытыгар үлэн туһунан ветеран сэбиэтигэр хаһааҥҥыттан хасылаахтан председателинэн үлэлээн саҕалаабытын туһунан кэпсээн иһитиннэрэрэ. Бастатан туран күн күбэй ийэлэри, эбээлэри, ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлиибин. Бары бэтэрээннэр ааттарыттан. Онон бу бэтэрээн сэбиэтин кыратык сырдатыахпын баҕарабын. Бастаан бу Павловскайга 1986 сыллаахха Кириллина Любовь Михайловна диэн эмиэ энтузиаст, активист киһи баара медсестра. Ол саҕалаабыт бу бэтэрээн сэбиэттэрин тэрийбит. Кини буоллаҕына кини бастаан саҕалыырыгар аҕыйах буола үлэлээбиттэр. Ону ол саҕана биһи суох буоламмыт, үчүгэйдик ырааспатахпыт, эдэр буоламмыт. Кини 97 сылгылы салайбыта. Ол кэнниттэн Егорова Екатерина Александр Степановна диэн эмиэ учительница. Ол, ол салҕаабыта биир сыл. Онтон Степанова Екатерина Александровна эмиэ учуутал этэ. Ол, ол салҕаан тоҕуһунастан тоҕуһун тоҕускалыы биир сыл үлэлээбитэ. Онтон Осипова Зоя Яковлевна диэн детсадка уһун сылга сэбиэдиссийэн үлэлээбит, директорын үлэлээбит. Ол эмиэ педагогическай үлэ ветерана, кини салҕаан тоҕуһун тоҕустан 2001 сылга диэри үлэлээбиттэ, салайбыт. Онтон кини кэнниттэн Третья Мария Николаевна диэн эмиэ учуутал, манна эмиэ бары, ити бары олохтоохтор. Кини ол эстафетаны ылан 2001 сылтан 2004 сылга дылы бэйэтэ эмиэ салайан, эмиэ раз киһи барыта үлэлээбит, киһи барыта бэйэтин кыаҕынан үлэлээн, тэрийэн, дьону түмэн үлэлиир. Ол кини 2004 сылтан буоллаҕына Плотникова Мария Михайловна 2011 сылга диэри үлэлээбитэ. Эмиэ бэйэтэ улахан элбэх көрүүлээх, киэҥ, киэҥ өйдөөх-санаалаах, элбэх киһини кытта алтыһар, детсадка уһуннук үлэлээбит буолан маннааҕы ыччаттар үчүгэйдик билэр киһибит, киэн туттар киһибит. Ол кэнниттэн буоллаҕына дьэ 2011 сылтан мин сылдьабын. Ол, ол устатыгар оттон арааһынай тэрээһиннэр буолан аастылар, оттон да бары ветераннар барыта активнайдык кыттан, ким кыаҕа баарынан кыттан кэллэхпит дии. Бу курдук маастардар элбэхтэр, туту кинилэр били норуот маастардара бары иистэнэллэр, оҕуруо тигэллэр, уһаналлар, барытын сатыыр тимиринэн оҥороллор, ол барытыттан биһиги киэн туттар дьоннорбут буолаллар. Уонна туох баар бу кулукка ыытыллар тэрээһиннэри, туох баар нэһилиэккэ ыытар тэрээһиннэри бары сомоҕолоһоммут, бары бииргэ ыытарбыт бу наһаа үчүгэй биһи сомоҕолостубут дии саныыбыт. Кини үлэтэ диэн ким даҕаны туора турбат, бары күүс-көмө буолабыт, өй-санаа охсон бэйэбитин поддержкалаһан, ситэрсэн-хоторсон биэрэбит диэн бэйэм мин бу билигин үлэлиир үлэлиир сирбиттэн, олорор нэһилиэкпиттэн астынабын. Кини үлэһиттэриттэн, кинилэр туох баар нэһилиэнньэ бары кырдьаҕаһыттан эдэригэр дылы барыларын кытары алтыһан барыларын убаастыгын барыларыгар махтанабын. Ол курдук олох бу чугасынан оттон элбэх уонна ансаамбыллар бааллар манна барытын эмиэ кырдьаҕастар киэн аахтаах кытыл эр дьон ансаамбыллара Күбэйэ үҥкүү ансаамбыла эмиэ барыта бэтэрээннэр, алгыстар эмиэ алгыс үҥкүү бэтэрээнэ, үҥкүү коллектива уонна төрүт фольклорга эмиэ наһаа элбэхтэр сылдьаллар, ырыанан, тойугунан, оһуохайынан дьарыктанааччылар эмиэ элбэхтэр. Уонна оттон Павловские вечерки, Играй гармон, ити олох эмиэ Играй гармон тэриллибитэ ыраатта, бу билигин салайааччы туохтан эмэ кыралаан тохтуу сылдьабыт да, син дьарыктанабыт, наада буоллаҕына ыҥырдахтарына бары кэлэллэр. Уонна вечер, Павловские вечерки диэн бу эмиэ эдэр ансамбль диэххэ наада, ол эмиэ, ол эмиэ наһаа таһаарыылаахтык үлэлиир диэн. Астынабыт. Итинди оттон барыта уонна салайааччылара, тэрийээччилэрэ бэйэлэригэр баар онон салайарга, көрдөһөргө эмиэ эмиэ үчүгэйдээх. Олор киһи чиэрэс буолбакка бэйэлэрэ прямой ол салайааччылаах буоланнар оннук оттон урук буоллаҕына барыта биир бэтэрээ сэбиэтэ салайар курдук этэ. Ону дьэ итинтик араарсаммыт табылынныбыт дии саныыбын. Вот эһиэхэ да үчүгэй буолуо кулукка. Светлана Павловна бэйэни эмиэ дьарыктанаан дьэ былыры үҥкүү ансамблларыгар? Оттон сөбүлээн дьарыктанабын. Это алгыска сылдьабын, алгыс үҥкүүгэ сылдьабын, тэрилиэҕиттэн сылдьабын. Оттон вечеркаҕа эмиэ сылдьабын, ыллыыбын, гармоҥҥа эмиэ сылдьар этим, сылдьабын. Ону таһынан оттон оһуохайдыырбын эмиэ сөбүлүүбүн. Осуойна мин манна иэрэтэхэ оҕо сылдьаммын кулууп үлэһитэ буолуохпун баҕарар этим наар. Оскуоланы бүтэрэн бараммын культпросвекка бараатаахпын аҕам барахсан талааннаах буоллахына хаһан даҕаны хаһан баҕарар сылдьыаҕар мин сылдьабын дии олох олбу буолан булгаахтарга бар диэбит. Ону отто булгаахтарга барбытым кини тылын ылынан оҕордук отто үйэбин моҥооммун биир илин үлэлээммин пенсия тахсар болоробун Ону оттон аҕам барахсан эппит эмиэ сөп эбит диэхнэбит. Баччааҥы ыһыртаам диэкиттэн онно манна. Онуттан туох бу быйыл кыйыс 75 сылыттан барыбытын долгутта. Аатар бу ыарыы туран наһаа элбэх былааннаах үлэ тохтоон, тохтоон хаалла, кыайан ситэрбэтибит, барыта сабыы, барыта олорун диэн дьаһал. Анатан эмиэ бэйэбитин харыстаныахпыт эмиэ наада. Ол да буоллар оттон биһи син олорон да эрэн таах олорботубут. Туох баар тэрээһиҥҥэ бэтэрээннэр бары кытыннылар. Ол курдук кыайыыбыт күнүн олох үрдүк таһымнаахтык барда дии саныыбыт. Ол курдук ветеран сэбиэтэ онно эмиэ олорон хаалбата. Ол мин сүүрбэ соҕотох үлэлээбэппин, биһи сүүрбэбит. Туох түөлбэ аайы күлүүстүү киһилээхпин. Ол кыргыттарым бары үлэлииллэр, бары активнай бөҕөлөр, олох кими даҕаны оннук үлэлээбэт диэбэппин. Кыахтара тиийэринэн дьаһайсан, дьоннорун-сэргэлэрин билэн, биир киһиэхэ үлэлииргэ ыарахан. Оннуттан ханна баҕарар инньэ диэн этэбин. Кинилэр баар буоланнар үлэлээн оттон кинилэр баар буоланнар кинилэр үчүгэйдэринэн буолуоттан мин бочуотунай ветеран республика Саха буолбут. Ону мин кинилэргэ махтана бары нэһилиэгин бэтэрээннэригэр сөп. Ону долгуйабын аҕыйаҕын санаатахпына хайдах эрэ ити эдэр эдэр эрдэхпинэ биэрбиттэрэ бастаан билигин саҕана онуттан баҕар эдэр буоламмын мин эрчимнээх буолуом. Мин уже саас ылан иһэр. Онуттан ким тугу үлэлээбитин баҕар олохтор сорохтор билбэттэрэ буолуо. Ону мин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу тэрилтэлэр тэрилтэлэр бары туохтааннар көмөлөөннөр тыыл бэтэрээннэрэ барылара подарок продуктовый подарок оҥорбуттара ол мен хаачыйы үрдүбүттэрэ аны ол подарокпытын угарбыта барыта связанная курдук ким Попова Эльвира Васильевна диэн оскуола үлэһитэ кыыс сумка тигэн биэрбитэ чисто букабатын оннук куппут бары үүрүччү сумкалаахтар билэ сорохтор маҕаһыыҥҥа тутаһыттан көрдөххүнэ биэрэҕин материалынан тигилиит буолан бөҕө буоллаҕа диэн Онно түөлбэ олохтоохторо буоллаҕына манна олбох баар тикпиппит. Дьэ тигиллибитэ манна барчытаһы таһааран кииргитэн хаартыскаҕа түһэрбиппит эмиэ баар. Уонна мен наһаа үчүгэй ити эмиэ элбэх үлэттэн таххар чисто аттаһыктар барыта үчүгэй бииртэн биир эриэккэс үчүгэйдэр. Уонна ветеран сэбиэттэрэ олоххо көҕүлээһиннэрин эмиэ тыыннаах кыһыҥҥы сибэкки олордубуппут. Ити кыһыны быһа үлэлээбиппит. Бүөбэйдээн син олох кыра буолбатахтар обургулар этэ, сорохтор сибэккилэрин сылдьар сибэккилэр туох баар дууһаларын ууран. Онуттан туох администрациябыт буола бэйэтэ эҕэрдэ сурук суруйан эмиэ подароктаан дьоннору үөрдэн-көтүтэн маны массыынанан кэлиэ сылдьан барыларын эҕэрдэлээн үөрүү-көтүү үөрдэн. Ол кэнниттэн эмиэ бу олоруу биһинэн наһаа улахан мэһэйдээтэ ол иһин мин ити кэпсиибин. Онтон ыһыахха тиийэммит ыһыах буолуон эмиэ буолбат буола ыһыахпыт буолуон эбээ хайдах гына тыылларбыт бүтээнэ аһаатар эҕэрдэлиэхэйин диэн үтэһэлээх, быппахтаах Уонна эмиэ онно культура үлэһиттэр үчүгэй баҕайы саламалаах сумка тигэн биэрбиттэр маҥан. Онно гаммыт кэлэн дьэ үөрүүп тыый олох быһыахпы кэллэ диэннэр ыһыахта ыһыахтыыр санааты оҕолороннор үөрүү-көтүү бөҕөтө буолан эмиэ ким эрэ быыппахтаах ким эрэ дьэн оҕо үчүгэй баҕайытык көрсөн ыйыыппыт. Уонна эмиэ подарок туттаран ону кэнники этэллэр ити эһэ кэлэҥҥит биһи санаабытын көтөхтүгүт биһи нөҥүө күнүгэр оҕолорбутун ыҥыраммыт болбуорбутугар ыһыахтаатыбыт. Наша быта салама ыйаан хайаан дьиҥнээх ыһыах курдук ыһыахтаатыбыт ыһыах күнүгэр биһи ол эрдэ барда сырыттахпыт дии. Дьон бөҕөтө кырдьаҕастар бары инньэ дииллэр. Онтон били оҕолору көрдөрөн хаатыска ыыппыттар, онтон дьэ кэлбиттэр ыһыах күн өрөбүл күнэ буоллаҕа дии. Дигэн уже настроение бөҕөнү биэрбиккит диэннэр күрэстэхтэн аймахтаналлар этэ. Оттон махтаналлар. Уонна туохха сентябрьга эмиэ үлэ бөҕөнү ыыппыппыт 3 сентября үлэ Японияны сэриитэ кыайбыт күнүгэр. Онно эмиэ мин махтанабын кимнээххэ Заозернай түөлбэ салайааччытыгар Кия Ивановнаҕа. Сергучева, ону кытары ким женсовет председатель Никулина Ольга Филипповнаҕа кинилэр көҕүлээһиннэринэн уонна Сидорова Мария Петровна көҕүлээһининэн уонна айар кут диэн били иистэнэр дьоннор кыргыттар бааллар куруһуок олор бу ветеран кыргыттарга диир буоллаан чүөчэлэрбит үтүлүк тикпиттэрэ бары быысапкалаах оҕуруолаах итини ону таһан ол выставка барылар онуттан уолаттарга эр дьоннорго диэн буоллаҕына эмиэ баайы ким эрэ чүбүчэйкэ ким эрэ маны моонньуга кэтэр боойдор гин диэн баайан биэрбиттэр дьэ барыта илиинэн үлэ буоллаҕа дьэ онуттан үтүлүк материалын маннааҕы кулууптар биэрбиттэр ону эмиэ махтанабыт олох улаханнык ол туохпутугар буоллаҕына өссө онно кыттыспыттара бу Переленскэй түөлбэтиттэн эмиэ били ситэрэн биэрбиттэрэ аҕыйах киһи кыттаннар эмиэ моойторук баайбыттара бу аны астыммыттар аҕай эмиэ Ону таһынан сиэл сиэлинэн тигэр оҥорор дьарыктанар куруһуокпут болуһун сайына быһан миэттэн оҥорбут ол сүүрбэттэн тахха киһиэхэ барылары массажер оҥорбуппут. Манна бу бу арчы диэтэ мустаммыт. Ону астыммыттар аҕай тутан көрөллөр бу илиигэ кэтэн баран маннык аалына сүһүөххүтүн аалына диэн били маннык тардынар иһин буолбатах. Ол дьон наһаа үчүгэйбит телевизор көрө олороммут инньэ гыныахпыт манньа гыныахпыт дии сразу ылан маннык тутан көрөллөр. Ону онон онтон эмиэ наһаа үөрбүттэрэ кинилэр аны кэнники оттон эмиэ төлөпүөннүүлээн бассаахтыыллар. Наһаа маладьыастар кичи. Онон оттон олох олорон хааллыбыт диэбэппит биһи ыарыы биһитин улаханнык бопто дьиһэн аабаппыт син телефон бассаап баар буолан барыга бары кыттан барыны бары иһин бэйэбититтэн таһаарынан оҥорон иһэбит. Оннуттан мин бу сиэл куруһуок Тотонова Татьяна Васильевна маладьыас кини олох кини салайааччыбыт төһө да эдэр буоллар биһи киниэхэ подчиняйся буолабыт. Кини талааннаах, ол иһин биһи соруйан кини талбыппыт, ол ол иһин кини тылын истэбит. Оннуттан бары да буолбата син үстүү түөртүү буолан кэлэммит ол сиэлбитин силбийэн хайаан ыраастаан кутурук булан ииннээн сууйан тараан оҥорон тигэн холбоон биэрбиппит дьолбут онон үөрэллэр. Онтон онон кыайыы 75 сылын биһи итинник көрүстүбүт. Уонна үөһэ памятниктарга сылдьыыппыт игин уонна бу кэнники Мороотахха сылдьыыппыт бүтэһиккэ бу кырдьаҕастар декадаларыгар олох сылдьыбатыбыт диэммит эмиэ хайдах эрэ киһи дууһата олорор эбит урукку курутун сылдьа сирбит бу ытык сирбит уонна таххаммыт эмиэ алаайы уоран иһинэн араастаан киирбиппит наҕайах буола сылдьыппыт вот онтон мин онтон дуһуй астыммытым аай испэр наһаа хомсон ыйдьыбыт тымныы кэлэн эрэр мооробутугар сылдьыбатыбыт дии санаабытым хата ровно былааннанаммыт таххаммыт үчүгэй баата сылдьан кэлбит вот Итирдик тугуна ол туох баар үлэҕэ ол сүүрбэ туох ветеран сэбиэттэрэ чилиэттэрэ үлэлииллэр диэбэппин нэһилиэк барыта үлэлиир. Нэһилиэк барыта кыттар. Нэһилиэккэ кимҥэ үлэттэ ханнык баҕа тэрээһиҥҥэ остуоллаах буоллаҕына эттин даҕаны бары ас үллэстэннэр аҕалаллар. Бары онно кинилэргэ продуктары биэрбэппит бэйэлэрэ оҥороохтулар. Уже оҥоро үөрэнэн хаалбыттар кыһаллыбаттар чэбэт диэн буолар. Оҕортук ситирдик бэтэрээллэтик оннуттан биһи уопсай оройуоҥҥа ыытыллар туох эмиэттэн онлайн күрэхтэһии бөҕөтө буолла онно син барытыгар онно-манна кыттан араанай бэйэбитин кыахпытынан эмиэ кыттан олоробут ити ыһыахтарга буолбут онлайннарга эмиэ конкурстарга кыттан оройуоҥҥа эмиэ кыттан олоробут онон барытын биһиэхэ маны кыайан кэпсээбэт буоллахпыт дьэ элбэх быһылаах Светлана Павловна Бу биһи көрөрбүтүгэр дьону хараҕар куруук наар сүүрэ-көтө бөхсө сылдьаҕын дии. Онтон биһиэхэ бэйэн тус олоҕун туһунан, сөбүлүүр дьоругун туһунан кэпсээрэ. Мин тус олоҕум диэн олох кылгас. Манна сето сэтэ сыллаахха кэлбитим. Уонна 69 сыллаахха кэргэнин суох оҥорбутум барбыта. Ону бу дойдубун сирбэппин, кийиит буолан кэлэммин олохсуйан, манна олорон үлэлээн Манна оттон этэргэ дылы көһөр санаам да суох этэ, тута көһөрө сатаабыттар гынан баран уонна кыыс кыыстаахпыт, кыыһым учууталлыыр, сиэннээхпит, сиэним үөрэнэр, оттон уонна аймах билэ элбэх даҕаны барыта антах дойдубар бааллар. Ордук оннуттан бэйэм иһиллэн кэммэр онон-манан дьарыктанабын, холобур дьахтар сатыырын барытын сатыыбын диэхпин баҕарабын. Ол курдук иистэниэхпин да сөп, иистэнэбин, Баайабын, сиэлинэн эмиэ дьарыктанабын уонна туох этэй ас астыырбын сөбүлүүбүн. Дьэ бу күһүҥҥү кэмҥэ олох хоббим ону-маны оҥоруу сатанна сатамматын ырысыап буллахпына оҥорон иһэбин. Ол курдук оттон билим барыанньаларбын туох да моркуоппунан онон-манан дьарыктана сылдьабын, онон чэ биир-биир киирэн иһиэҕим. Сайын буоллаҕына шишка хомуйаммын мүөт оҥорбутум. Ньээм отунан мүөт оҥорбутум балайданы уонна оттон били туохтарга бу Третьего сентября өссө консервирование биэрбиппит. Чисто говоря, дьэ ол онно элбэх мүөппүн онно биэрбитим, аҕаламмын тарҕаппытым. Били туохтарга суумкаҕа Инньэ оттон бэйэбитин бэйэбит син хааччынан олоробут. Уонна хоббим диэн чуораанчыктары хомуйабын дьэ олох хамсаабат хоббим. Бастакым подарок этэ, дьонтон оҕордук сиэттэрэн бары испитим, били сэттэ тахха баар быһыылаах. Билэр буоланнар кэнники кэһии курдук подарок курдук аҕалаллар. Онтон манна һыртахтан табаарыстарым бэйэм ханна эбэтэр һыртахпын эмиэ көрдөхтөрүнэ бырааттарым иэнэ курдук подарок курдук миэхэ тута толкуйдуу барбаттар чуораанчык эһиги чуораанчык все онон ордук эмиэ үчүгэй оннотон кыыспынаан иһин холбооммут магнитка мунньабыт ордук. Светлана Павловнаттан биһиэхэ бу күһүҥҥү кэмҥэ дьэ бу саамай тумуу сатыылаан турар кэмигэр доруобуйаҕын хайдах харыстанаҕыный? Чөл туруктаах буолар туһуттан тугу туһанаҕыный норуот били туһанар эмэ-томо инньэ? Дьонтон, дьонтон ордук ураты тугу да туһанабын дии санаабаппын. Зарядкалыыбын, оттон үчүгэйдик сарсыарда хайаата да зарядкалыыбын уонна күнүс ылайдым диэтэхпинэ бэйэм бэйэбэр таххаммын оҥостобун зарядканы. Киһи ороҕор били-билин олорор дьиэҕэ олорор буоллаҕын дьиксин олорор кэннэ киһи наһаа сылайар көхсүүн бу атаҕын иэччэҕин барыта сылайар сиһин ол иһин ону тураммын дьонум көрбөттөрө таххана син биир хамсанабын онтон эмиэ син хамсаан киирэн барабын. Онтон норуот киниттэн диэн мин ити таба сиир лабыктатынан эмэ оҥостобун быһыылаах. Онон дьарыктаммытым балай да буолла. Күмүөм ыарыйдаҕына, сөтөл киирдэҕинэ, ону дьоннор сууйаллар, тарыыллар мин инньэ гыммаппын. Ото ыраас ыраас атах кэнниттэн тахан хомуйар буоллаҕым. Хомуйабын постоянно. Ону ылабын даҕаны бу эмэн кэбиэбин. Ону онон эмтэнэбин, уонна оттон бу маннык ону маны оҥостобун, бу маны холобун ууга да кутан иһиэхпин сөп. Ылаайыбын да дьаҥҥын кэмиэр маннык да сиибит устуга уурдахха. Мүөт мүөт бэс шишкатынан мүөт оҥордум. Билим даҕаны хороҕон сүөһүлүкпүн тугунан одуванчигынан мүөт оҥордум. Онотон ити барыанньалары гиннэр эмиэ улахан ону маны буккуйбаккабын эрэ уу хаар куппаккабын эрэ дэшем курдук эмиэ оҥоробун. Тыкыбанан игин оҥорбутум баар. Помидор туох арбуз хаҕынан эмиэ оҥорбутум. Онтон быйыл ону оҕусунан боруобалаабытым. Оҕусу дэшемин сии үөрэммэтэх буоламмын бэрт кыраны оҥорбутум бээ хайдах эбит син сиэххэ сөп эбит ону. Только дьүһүнү от күөҕэ. Күөх помидорунан эмиэ оҥороллор. Кыһыл помидорунан эмиэ оҥороллор да кыһыл помидорунан оҥоро сылдьыбытым да эмиэ астымматаҕым хайдах эрэ тугун эрэ таппатаҕым буолар Дьэ курдук дьарыктанабын уонна оттон туох скандинавскай хаамааччыбын уонна таах туруоска туох эмэ хаамабын бэйэм дьон көрбөт сиригэр бэйэбит тугун сылдьар диэхтэрэ диэн уонна ыйыталлар ханна эмэтэ бардахпына эн ханна бардын дииллэр как будто мин ханна да сылдьыахтааҕым курдук сумка туох бардахпына инньэ дииллэр биир оннук ыйытар икки киһилээхпит көрүөхтэрэ дьылама ханна бардын онтон ону ол же суолбар төннөн сон хата кэлин Олин буоллаҕына дьон көрбөт үөрүйэн хаама сатыыбын сылдьабын онуттан бэйэбин бэйэм син кыахпынан туохха көрүнэ сатыыбын диэххэ дуу. Онута син саас ылбыта биллэр буоллаҕа дии. Онно турук маннык тардына туохтаах этим онно дьарыктанар этим. Тренажер. Билин онно тардыммаппын илиибин өлөрбүтүм. Тардынам иһин атахпын өлөрбүтүм. Хас сааскар диэри тардынан Ити 68-пар дылы. Аҕыйаҕы кыанарбынан тардынар этим. Онтон билин ол ол баҕас олох Билигин манан тугун эрэ өлөрбүтүм быһыылаах. Онон син бары кыргыттар бары дьарыктаналлар быһыылаах. Бэйэлэрин истэригэр, бэйэлэрэ бэйэлэригэр для себя уонна били бэйэн биэхэ бу сөп түбэһэр диэбиккинэн дьарыктаныаххын наада быһыылаах. Мин кэлин инньэ дии санаатым. Дьон ону оҥороллор дии-дии хайаабаккаҕын эрэ ээ бу кыдьым миэхэ сөп эбит ээ диэҥҥин бу миэхэ барар эбит ээ уже сороҕун уларытаҕын эчибэ бу миэхэ ыраата сөбө буолбут диэн атын дэрэдэхпинэ зарядкалыым куруута зарядкалааччыбын ордук ону тотуодабын түҥкүүлүүрүм ыллыырым көмөлөһөрө буолуо бэйэбэр итиннэ баҕасыта үөрэ-көтө кэлэбит уонна оһуохай сөбүлүүбүн да сөбүлүүбүн да хаһан да конкурска кыайан сылдьыбаппын оһуохай хата оһуохай дьамана тылы билбэт буоллахпыт Аны былыргы кулукка кыһыл плакат баар буолар. Ону оһуохай тыл оҥостор этим. Билигин саныыллар сорохто эн ону этик ааҕа-ааҕа оһуохай этим эдэр этим буотты дьин өккүстэбилэр. Оттон да кэлиэ баар этэр буоллаҕын. Хатан били маны холбообот буоллахпыт оһуохай Аны оһуохай буока баар, үлэҕэ эҥин диэн баар. Олор эҥин оһуохай оһуохай тыл оҥостор этибит. Светлана Павловна биһини кытта маннык үөрэ-көтө көрсөн кэпсэппиккэр истиҥник махтанабыт. Баҕарыахпыт этэ эйиэхэ чөл, чэгиэн туруктаах куруук маннык үөрэ-көтө сылдьаргар. Уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр эмиэ чэгиэн буолун, доруобай буолун, Светлана Павловна курдук эмиэ спортунан дьарыктанын, бэйэҕит эмиэ зарядкалаан, доруобуйаҕытын харыстанын. Эһигини кытта бииргэ буоллубут Светлана Павловна Сивцева уонна Виктория Гаврильева. Уонна аныгы биэригэ көрсүөххэ диэн.